Fhir na cathrach, a mhnathan 's a dhaoine uaisle, feasgar math. 'S e còir cudromach a th' ann an saorsa labhairt, ach tha diofar eadar saorsa labhairt agus làn-shaorsa labhairt. Coltach ris a h-uile còir eile, tha dleastanas a' tighinn leis. Leis an sin, chan urrainn làn-shaorsa a bhith ann. Chan eil seo aig na meadhanan an-dràsta, is tha deagh adhbhar airson seo. Mar a th' aig mòran dhùthchannan, tha laghan san dùthaich seo a' cur casg air dè tha iad ag ràdh. Tha laghan ann an aghaidh, mar eisimpleir, beachdan fhoillseachadh a' brosnachadh gràin-cinnidh no gràin-creideimh. A chionn 's gu bheil cumhachd aig faclan, 's urrainn an cànan a tha thu a' cleachdadh is na beachdan a tha thu a' foillseachadh buaidh a thoirt air mar a tha daoine gan giùlain fhèin. 'S urrainn do dh'fhaclan gràin agus fòirneart a bhrosnachadh is e a' toirt air daoine a bhith beò ann an eagal. Nuair a tha am buaidh seo aig faclan, chan urrainn dhut a ràdh nach ann ach beachdan eadar-dhealaichte a th' annta. Chan e dìreach gu bheil iad tàmailteach do dhuine, tha iad a' dèanamh cron orra. Airson cothromachd agus ceartas, tha beachdan ann nach bu chòir a bhith air an cur thairis, gu h-àraid tro innealan cho cumhachdach ri na meadhanan. Tha sinne gu làidir den bheachd nach bu chòir an cumhachd seo a bhith aig na meadhanan. Tha beachdan ann nach bu chòir a bhith air an àrdachadh anns na meadhanan, beachdan a tha a' dèanamh cron air daoine, beachdan nach eil fìor, no beachdan gun dearbhadh. Bu chòir dhaibh a bhith a' toirt dhuinn fìrinn airson ar beachdan fhèin a dhèanamh. Bho chionn ghoirid, nochd pìos sa phàipear-naidheachd, an Daily Mail, mu bhàs an t-seinneadair Stephen Gately bho Boyzone. Dh'adhbhraich am pìos seo an àireamh gearan bu mhotha riamh gu luchd-faire nam meadhanan. Fhuair iad barrachd air 25,000 gearan mun tè-naidheachd Jan Moir. Fhuair Gately bàs gu nàdarrach le trioblaid na sgamhan, ach a dh'aindeoin sin, bha Moir ag ràdh gun do bhàsaich e a chionn 's gun robh e ri fearas-feise. Tha am pìos aig Moir a' briseadh roghainnean 1, 5 is 12 dhen an riaghailt-cleachdaidh aig na meadhanan. Tha a' chiad fhear ag ràdh gum bu chòir dhan luchd-naidheachd a bhith faiceallach nach sgrìobh iad càil a tha ceàrr no mì-threòrach agus gum feum iad eadar-dhealachadh a dhèanamh eadar beachd agus fìrinn. Tha an còigeamh roghainn mu bhriseadh a-steach do bhuilead ag ràdh gum feum foillseachadh sam bith ri linn bròn a bhith air a dhèanamh le mothachail agus co-fhulangas. Tha e furasta faicinn gun do bhris Jan Moir an naidheachd seo co-dhiù, le bhith a' foillseachadh am pìos a sgrìobh i air an 6mh latha den Dàmhair, dìreach 10 latha an dèidh bàs Gately. Tha an dàrna fear deug mu dheidhinn a bhith a' dèanamh eadar-dhealaichean eadar daoine a rèir an cinneadh, an creideamh air an neo phearsallach. Tha Jan Moir gun teagamh a' briseadh am fear seo le bhith a' cur fearas-feise. A bheil sibhse ann am Bàgh a' Chaisteil a' feuchainn a ràdh gum biodh na meadhanan na b' fheàrr às aonais an riaghailtean ciallach agus cothromach a tha seo? Le fios gun do bhris am pìos seo trì roghainn dhen riaghailt aig na meadhanan, tha e duilich a thuigsinn ciamar a leig fear-deasaiche an Daily Mail seo fhoillseachadh. Tha e gun teagamh inntinneach nach do dh'fhoillsich an aon phàipear am pìos aig Moir anns an leth-bhreac Èireannach dhen phàipear. Bha iad seo gun teagamh cinnteach gun robh e ceàrr agus buaireasach. Mar-thà, chan eil teagamh nach eil na meadhanan a' foillseachadh beachdan agus làn fhios aca gun adhbhraich iad connspaid. Ann an agallamh anns na meadhanan bho chionn ghoirid, thuirt Kate Moss gur e an aon de na faclan suaicheantais a b' fheàrr nach eil blas bìdh sam bith cho math ri bhith a' faireachdainn caol. Dè eile a tha seo ach a bhith a' brosnachadh dheugairean gu bhith caol agus ag ìobairt am biadh airson a bhith caol? Tha mòran dheugairean a' coimhead suas rithe agus a' cur luach a barail. Is iadsan a' smaoineachadh nach biodh iad ceart gus am bi corp acasan na mhac-càil dhe dh'fheadhainn caol mì-fhallain a tha na meadhanan a' lìbhrigeadh air beulaibh gach latha. Bidh deagh fhios aig Moss fhèin gu bheil an abairt seo air a cleachdadh le daoine a tha a' fulang bho anorexia. Tha an fheadhainn aig a bheil duilgheadas san ithe a' toirt a' mhiann seo gu ìre far a bheil iad a' cur am beatha fhèin ann an cunnart. Nis, bha cothrom aig na meadhanan seo a thoirt a-mach às an agallamh, ach fhathast thagh iad fhàgail ann, leis an fhios gur e deugairean bu mhotha a chitheadh seo. Tha seo dona gu leòr. Smaoinich fhèin cò ris a bhiodh e coltach nam biodh làn-shaorsa aig gach beachd a thogradh iad fhoillseachadh. Ged a tha fìor chumhachd aig na meadhanan mar-thà, tha dleastanas aca a bhith a' dìon dhaoine, gu h-àraid a thaobh gràin-cinnidh agus gràin-creideimh. Tha e ceart agus iomchaidh gu bheil saorsa aig na meadhanan, ach leis an t-saorsa sin tha dleastanas a' tighinn. Nam biodh làn-shaorsa aca, chailleadh sinn an dìon a tha seo. Dìreach mar na riaghailtean aig an deasbad seo a-nochd. Tha saorsa againn ar beachdan a chur an cèill, ach fhathast chan eil làn-shaorsa againn rud sam bith a ràdh. Anns na riaghailtean tha e ag ràdh, bidh sgiobaidhean air am peanasachadh ma tha rudan anns na h-òraidean aca a bheir oilbheum ann an dòigh sam bith don sgioba eile no don luchd-èisteachd. Tha seo ceart agus freagarrach, agus tha an deasbad nas fheàrr air a shon. Dìreach mar a tha na meadhanan nas fheàrr gun làn-shaorsa, leigeil le daoine am beachdan a chur an cèill. Tapadh leibh.